Dit Thema haundelt sikj dolla om tweschen Maun un Fru un no de Famielje. Un uk besondasch aun daut de Voda uk de moralische Schutz es fa de Dajchta. Well wie een Thema von haben. Daut hieet sikj interessaunt. Ekj weet nich aus ekj hia kaun väl Schreftgrunt finjen, nich wieda aus waut een Voda eejentlich es. Doa finj wie daut bennen. Oba een grootet Poat kjemt von onse Erfoarungen, waut wie moaken doonen, daut een Frumensch, de Mejales, ooda eene Frupersoon, waut emma wie daut nanen, dee haft een enjebuarenet Jefeel, daut see unja eene Maunschoft een Schutz well haben. Un wie moakjen daut soo väle Städen, daut wan de Schutz dan nich jewast es, daut kjemt lota enne Ehe nenn. Wan de Mejales von tus nich vom Voda een Schutz jefeelt haft, dan schient soo, jeit daut Jefeel met enne Ehe nenn, un dan jeft daut Trubbel. Wiels de Maun weet nich, wua hee han saul met soone Fru, waut hee nich vesteit. Soone Fru, waut äa Hoat haft toojeschloten fa eene Unjadeenichkjeit de Maun jäajenäwa, wiels see kaun nich vetruen. Un daut es waut wie väl finjen. Kjlien bät wieda well ekj een bät een Thema noch haben von, waut es de Fru äare Oppgow? Ekj sie een Maun, ekj jäw dise Klauss un ekj denkj emma dollst aun de Mana, waut jo wie doonen, daut de Welt soo rant aus Gottes Plon es. Un miene Fru sajcht maunchmol, doa fält noch mol Klaussen to jäwen aun de Frues. Un see deit daut. Oba en dise Klauss deit see nich soo. See sprakjt mie Moot too, mea doavon to räden. Waut es de Fru äare Oppgow? Un weet jie, daut kaun ekj junt vetalen. Ekj weet gaunz krakjt, wanea ekj aus Maun beleidicht sie von miene Fru. Un doa jo mie een kjlien bät von to räden. Waut deit daut en een Maunsmensch, wan de Frumensch, ooda de Maun, wan de Fru besied de Lien jeit? Besied de Kjäd jeit. Un doa jankat mie Kolosser Kapitel 3. Doa es een Rezapt, waut Gott em Plon haft fa ons. Un mie schient daut wieetvoll to sennen, besondasch aun denkjen aun woo Gott daut jeplont haft. Ekj saj emma, Gott sien Wajch es Numma eent. Un wie sent väl mol schauf wie met Numma dree ooda vea. Wie doonen mäten, waut es bäta aus soo schlajcht aus et es. Wie wellen eene Stoop bäta. Oba dan hab wie väl mol, soo aus ekj latst en eene Klauss aul sajen deed, dan woat maunchmol jesajcht, well, enne Städ daut Maun un Fru emma zanken doonen, es bäta see sent uteneen. Jo, waut saj wie? Wada een Romwajch. Enne Städ zanken uteneen gonen, doa woa wie nich zanken, nich? Oba es een Problem jeleest? Nä, wie stäakjen ut von däm Problem. Doavon endat de Sach nich. Gott haft däm Numma eent Wajch un hia es een feinet Rezapt. Hia sent goa sea väl Varsch. Hia sent vea Varsch, wua ekj aun denkj, daut es Kapitel 3, Kolosser Kapitel 3, Varsch 18. Hia sajcht et: Jie Frues, siet june Mana unjadon aun däm Harn, soo aus sikj daut jehieet. Daut es een Varsch, kort jesajcht. Näakjsta Varsch sajcht: Jie Mana, leeft june Frues un siet nich betta jäajen dee. Näakjsta Varsch, 20. Jie Kjinja, siet jehuarsom june Elren en aule Dinja, wiels daut es däm Harn jefellich. 21. Varsch: Jie Väta, vebittat june Kjinja nich, daut see nich bleed woaren. Soo es een kortet Enjstje bennen von woo Gott sien Plon es, jo? Un wan wie nu noch wudden 1. Korinta Kapitel 11 nämen, doa woa ekj de Varsch nich sajen, oba doa finj wie uk von de Unjadeenichkjeit. Ooda de Autorität, waut es. Von bowen rauf. Gott es äwa ons aula. Un dan haft hee Jesus jeschekjt, waut daut Vemedla es, de Transformer es. Un dan haft hee dän Maun jesat. Un dan es de Fru un dan sent de Kjinja. Un ekj saj maunchmol, dise Lien es needich, daut wie doa en dise Lien, daut es waut Gott jeplont haft. Un wie kjennen ons daut kloa moaken, Efeesa Kapitel 5 finj wie von, woo Christus siene Jemeent leeft. Un daut Biespel hab wie von woo de Maun saul de Fru leewen, jo? Oba hia es noch een Dinkj, wie kjennen de Dach äwa räden to Mana, daut dee sellen de Frues goot sennen un leewen. Oba wan dise Fru nich en dise Lien es, dan schauft dit Rezapt nich. Doa woa wie vondoag met een Thema wan haben. Un een aundra, en Efeesa sajcht et aundasch aus et hia sajcht. Hia sajcht daut aun däm Harn, jo. Wie haben noch eemol daut läsen. Jie Frues, siet unjadon june Mana aun däm Harn. En Efeesa sajcht doa, soo aus em Harn. Soo, waut es de Unjascheet? Ekj näm dit beides toop. Wan jie aun june Städ bliewen, dän Level bliewen, waut Gott jeplont haft, dan sent jie june Mana unjadon en aule Dinja, soo aus däm Harn. Un hia well ekj junt sajen, doawäajen räd ekj emma to Mana, wan de Maun besied disen Level es, dan kjenn jie daut onmäajlich doonen. Oba weet jie waut? Soo es et uk omjedreit. Wan jie Frues nich aun dis Level bliewen, june Unjatänichkjeit no Gott sien Wellen bewiesen to de Mana, dan sent dee jemein. Daut es krakjt soo aus eene Jemeent, wan dee nich Christus aus Haupt haft. Dee moaken sikj selfst Jesazen un läwen doa bennen. Un enne Städ daut see Christus daut Haupt haft, dan sent väl von de Vespräakjungen, waut en de Bibel sent fa ons, kjenn wie nich brucken. Mott wie utloten. Schauft nich. Soo es dit uk. Un ekj saj junt Frues, wan jie dise Dinja nich kjennen doonen, wiels jun Maun doa es, dan got doano en dän Level von Gott sien Wellen. Dise Jeläajenheit ha jie. Hia sent mearere Dinja, waut wie jemoakjt haben aun onse Oabeit, wua ekj well een bät von räden es, waut sea doaropp aunkomen es, wan de Maun mau eemol nich daut es, waut jie Frues denkjen, dee saul sennen, dan staupt jie besied de Lien un dan vesieekjt jie dän Maun to endren. Ekj hia daut välmol von Frues, waut doa sajen, soo un soo woa wie daut haben. Ekj kaun junt eene aundre Jeschicht vetalen, waut uk Ehetrubbels jeef, daut haundelt sikj om Broot schnieden. Daut wia krakjt omjedreit. Dise Fru wia nich soo wichtich, wan dee een Broot aunschnieden deed bie daut hinjaschte Enj, dan wia daut unjen Zoll wiet aus bowen, wia gaunz schrots. Un daut jeef soon Trubbel, daut et kjeem äwadäl. Wan Broot schnieden. Un hia finj wie Dinja, waut daut to doonen haft, met wie vesieekjen de aundren to endren. Un de Bibel, dee sajcht, daut de Frues sellen de Mana unjadon sennen, soo aus em Harn. Soo, wan de Har well haben, de Schoo sell unjam Desch stonen. De Jeschicht vetald ekj junt latst aul uk wada, de Maun, dee saut unjam Desch. Daut es noch oaja. Dee woa jie noch behoolen haben. Komen de Jast nenn un froagen: "Wuarom setst du unjam Desch?" "Oh," sajcht de Maun, "ekj sie Har em Hus, ekj kaun sitten, wua ekj well." Un äwent jeit de Fru groots met dän Basemstock doa wieda. Soo, dee vesocht de Maun trajcht to häwlen, jo? Un weet jie waut? Daut es wichtich, daut jie Frues junt unja dän Maun stalen doonen, soo aus de Mana unja Christus doonen. Miene Fru haft emma een sea feinen Utdruck äwa dit. See sajcht: "Wie aus Frues, wie derwen mea däm Maun unjadon sennen. Oba de Maun mott väl mea unjadon sennen. Dee mott de Rejierunk unjadon sennen, dee mott dän Darpsschult unjadon sennen, dee mott dän Väasteha unjadon sennen, dee mott de Ooms unjadon sennen. Un dan mott hee noch Christus un Gott unjadon sennen. Un wie derwen mea de Mana." Derwen mea? Es daut soo aus jie Frues feelen? Jie derwen mea een Maun unjadon sennen? Daut es eene Jeläajenheit, waut Gott junt jejäft haft. Un dit es soo wundascheen. Krakjt soo aus ekj mott Jesus unjadon sennen? No. Jesus haft de Jeläajenheit jejäft. Un hia kjenn wie doa bennen een deepet Beläfnis erfoaren met dise Unjatänichkjeit. Wuarom bruck wie aundasch to denkjen aus daut Pieet sach, jo? Wie kjennen daut omdreien un jeft daut eene Jeläajenheit fa ons. Un ekj hab mie von junk aun jewenscht, wan ekj kunn eene Fru sennen, oba ekj kaun nich. Sie Maun. Wuarom wensch ekj mie daut? Na, wan et räajent, dan kaun ekj bennen unja Dak jemietlich Tweeback backen, soo väl Schmenj aus mie jankat. Wan ekj een Maun sie, dan mott ekj buten mank een Mess romkjleiwen, wan et kolt es. Frues kjennen bloos bennen sitten. Wan irjent waut twei es, dan: "Hey Maun, nu komm fix, ekj wensch, ekj wia eene Fru." Ons elsta Jung, dee kjeem mau eemol nenn en Rod. Un Karl, ekj weet nich, waut daut wia, veleicht 14 Joa, 15. Un hee wia met een sea läwendja, meist soo aus ekj. Un een Dach kjemt hee nenn un roat. Froag ekj: "Waut es nu loos?" "Ekj wensch, ekj wia ne Mejal." Daut es waut hee ieescht säd. Na, waut es hia passieet? Na, ekj neem dän kjlienen Trakjta un juach opp de Iesritsch rom, wua de Ies wia, un hold met mienen Trakjta doa rom, dan opp de Kaunt bruak daut Ies derch. Un ne Mejal wudd daut nich jedonen haben. Soo, wan hee nu ne Mejal wia. Soo, daut es es, wie ons aunkjikjen doonen, jo? Wie kjikjen aum Näakjsten. Oba weetst du waut? Wie haben de Jeläajenheit, opp dee Städ to sennen, wua Gott ons haft. Un soo ha jie Frues. Siet june Mana unjadon. Eenerlei, ekj räd väl von miene Fru. Ekj hop, see woat nich beleidicht, wan see es, mau wie daut soo owes räajlen. Oba ekj jleich daut, soo see daut haft. Un weetst du waut? Ekj velang nich de Ea, oba daut haft soon grooten Unjascheet. Wan wie no Hus foaren hia von de Klauss, dan foat see mie opp de Kjnee un sajcht: "Ne wieetvolle Klauss. De Heilje Jeist wia met die." Woo haft daut mie han? See es mie unjadon soo aus een Har. Daut jeit derch mie no Christus. Un weetst du waut? Daut es wua eena sikj krakjt soo feelt, soo aus ekj jleew, daut Gott sull. Soo aus wie unja Gott sullen sennen. See moakt daut soo kloa. Un weetst du, daut kjenn jie Frues doonen. Oba see darf uk bloos een Dinkj sajen. Un see es aul emma sea väasechtich. Oba ekj moak daut fuaz, wan doa een Dinkj es oajch jeworden, ekj hab een Fäla jemoakt. Dan sajcht see: "Weetst waut, du moakst een Fäla doa." Puh. Doa rutscht eena toop. Meist ekj moak een Fäla? Jo, weetst, ekj well die daut bloos sajen, wiels ekj leew die un ekj well die erkjläaren, daut doa deetst du oajch sajen. Oh, dankscheen, miene Fru. See es mie dän Wajch uk goot. See deit daut sajen met Respakjt to mie. Wie haben en onse Klauss sea kloare Beschriewungen von jebeedisch sennen, jo? Un ekj saj emma, miene Fru haft soo väl goode Gowen, waut ekj brucken kaun aulewäajen. Un ekj wensch junt Frues, jie hauden meist soo väl aus miene Fru. Dan wudd june Mana daut scheen gonen. Dee kaun mie soo lowen maunchmol, dee kaun mie soo methalpen met dise Dinja, wua ekj Fäla moak, un see leeft mie. Un see es ne Fru, waut sea aunleident es. Weetst du waut, daut es mie soogoa soo väl wieet. Ekj kaun Sindach, sorry, sennen ieescht, aus wie opp de Farm schaufen deeden, un ekj wia wajchjefoaren, doa wudd aules schaufen, wan de Junges wudden Trubbel haben, dee wudd daut nich luren, waut soo es. Dee wudd sikj kjemmren, dee Tiet haud wie nich Cellphone. Oba dee wudd sikj kjemmren. Dee sajcht: "Junges, dan foat no de Staut un holt Parts." Ooda doa kjemt een Noba un dee well dän Heiwoagen lieen. Well, Dani haft noch nich jesajcht, daut wie woaren brucken wellen, soo ekj jleew, du kaust am lieen. Wieetvoll. Weetst du, hia sent Dinja, waut moakt dän Unjascheet? See respekt, waut ekj saj. See es mie unjadon. Un see sajcht mie fuaz, wan ekj no Hus kom: "Wust du dän Heiwoagen lieen? Ekj hab am utjelieet, bat soo owes." Ah jo, ekj kunn mie oajren, denkjen: "Woo deist du utlieen? Ekj sie doch de Boss. Ekj kaun doch unjam Desch sitten, wan ekj well." See respekt daut. Un dit es waut ekj junt well sajen. Wan jie ne aunleidende Natua haben, ooda ne Gow jekjräajen von Gott, dank Gott doafäa. Oba respekt dän Maun, waut de Bibel sajcht. Soo aus een Har. Jo, miene Fru deit uk, wan wie no de Staut foaren: "Hey, doa woascht du met romwenjen, doa woascht du met romwenjen. Oba wuarom foascht du hia?" Oba ekj jleich daut. Dan es et weens nich stell bie mie. Daut sent Dinja, waut ekj schaz, see respekt mie gaunz. Un daut es mie wieetvoll. Daut kjenn jie Frues to de Mana sennen. Wan jie mau eemol een bät plietsch to ne aundre Fru sajen: "Ekj wensch, ekj haud soon gooden Maun aus du hast." Weetst waut daut deit? Du knaulst dien Maun met een Homa aum Kopp. De Maun es sea schwak en dee Hinsicht. Jie jleewen veleicht, de Mana sent stoakj. Un de Bibel sajcht, wie Mana sellen junt aus schwakere Persoonen Aunerkjanunk jäwen. Un jie sent doch unja de Jnod Gottes. Weetst du, een Maun es sea, sea schwak. Dee lat sikj von siene eejne Fru hastich sea kjlien moaken. gaunz opp de Kjnee un gaunz one Krauft. Bloos met Veachten. Un dit well ekj junt sajen, doa kjenn jie waut met doonen. Mie felt de Jeschicht bie von Clinton, President Clinton, en de States, groota President, es uk eene Jeschicht. Oba dise, siene Fru, dee haud ieescht een aundra Boyfriend, jo. Nu, een Dach foaren see toop biem Gas Station, biena es dee Boyfriend, waut see dan jehaut haft, un daut weet Clinton, es dee uk biem Gas Station un felt doa Gas aun. Sajcht Clinton to äa: "Kjikj mol, wan du die met däm Maun befriet hast, dan kaust du nich de President siene Fru sennen." "Ha," sajcht see, "weetst waut? Wan ekj met däm Maun befriet haud, dan wieescht du nich President jeworden." Respekt, no. Weetst du, wua dee sikj aunfeelt? Mie freit, daut ekj schreef latst een Message no miene Dochta. See haud mie een Bilt jeschekjt, wua äa Maun doa met een Airplane fluach, een gaunz niea Sprayer Plane. Dan haud see een Bilt jenomen, schekjt ons däm un schreef, woo schaftich de Maun es. Weetst du, waut ekj deed? Ekj schreef fuaz een Message trigj, säd: "Dochta, mie schod, ekj mie nich met die befriet haud, dan kunn ekj uk fleajen." Dan schekjt see mie een Message trigj un sajcht see: "Dad, du wurscht nich fleajen, wan du met mie befriet haudst." See respekt dän Maun. Daut wia siene Gow, waut hee haud. Dän Wajch doo wie maunchmol Spossjes, oba hia moakj ekj waut aun onse Dochtasch. Ekj pries däm Harn. Ieescht docht ekj, soo es een bät brow, waut ekj doo. Lota wia ekj soo dankboa. Daut es miene Dochta, dee weet, wäa äa Maun es. Soo, dit es waut jie Frues kjennen doonen. Doot äa respekten, jeft äa de Leidunk, vesäkjt nich aules trajcht to stalen. Un wan de Schoo aum Desch stonen, wan hee dee doa well haben, lot dee doa stonen. Daut es nich needich, daut jie aules, okay, ekj well junt eent mea sajen, wan jun Maun sajcht, jie sellen de Ketchup Bottle aundasch dreien aum Fridge, dan bruck jie nich no horchen. Doa well ekj junt uk Frieheit jäwen. En june Fridge, wua jie daut well en Ordnunk haben, un wie haben soone Kasus uk jehaut, wua dan een Problem wia, wua de Fru un de Maun sikj strieden deeden, wan de Ketchup Bottle sull aundasch jedreit sennen aum Fridge. Doa säd ekj to dän Maun: "Lot du ne Fru ne Fru sennen. Wan du west haben, daut de Ketchup Bottle saul soo stonen, aus du dee doa west haben, dan go trakj dien Kjleet aun." Daut es een Rot, waut ekj am gauf. Daut sent Städen, wua wie motten, de Frues, un wua jie kjennen plonen. Wada, siet de Mana unjadon, respekt äare Aunleidunk. Un dit es de, un dise eefache Dinj, wua wie Trubbels finjen, waut en Betracht komen doonen. Kolossa 3:18, noch eemol hia sajcht daut: "Jie Frues, siet june Mana unjadon en däm Harn, soo sikj daut jehieet." Wie wieren, wie haben derch dise Klauss aul väl jelieet von woo wie sellen sennen en Gott sien Plon natieelich. Un dit Poat es uk natieelich. Wan wie Gott sien Plon soo doonen, aus hee ons väajeplont haft, dan woat daut sea fein schaufen. Hia sent noch soone Varsch, waut ekj een bät wieda well läsen. Hia rät et von de Kjnajchte, daut es mie hia nich soo wichtich. Oba de 23. Varsch en Kolossa 3 sajcht et: "Aules, waut jie doonen, daut doot von Hoaten, aus däm Harn un nich Menschen." Soo, hia es uk een Jeheemnis, wada, waut jie Frues kjennen doonen to june Mana en däm Harn. Aules, waut jie doonen, daut well jie opp soon Wajch doonen, un jun Ziel un jun Rajcht nu es, waut Gott well haben von junt. Hee haft junt jemoakt von de Reb ut dän Maun. Un opp däm Wajch well jie däm Harn jäajenäwa tru sennen to jun Maun. Nämt daut aus ne Guideline, saj wie opp Enjlisch, aus ne Rechtschnua. Wan jie daut woaren doonen, dan woat daut schaufen. Waut dan nich woat schaufen, es, wua de Maun dan ontru es. Un daut kjenn jie aulemol nich haben. Wan jie wellen däm Maun siene Ontruheit hinjaraun rannen, dan woa jie aum Enj komen, daut woat väl doonen. Dee komen aum Enj, wan see vesäkjen selfst aun to plonen, woo woa ekj mienen Maun vesäkjen, Leew to bewiesen, woo woa ekj daut aundasch doonen, daut daut schaufen woat, wan hee fangt aun, no aundre Frues to kjikjen, woo mott ekj daut doonen? Ekj feel mie aul no een vebruktet Mensch. Un waut kaun ekj doonen? Moak kloa, daut du best unja Christus. Un doa opp sien Wajch ne Fru sennen, soo aus de Bibel lieren deit, daut es daut dollste, waut dien Maun daut jemols trakjen woat, wan du woascht oprechtich un tru sennen. Soo doo daut soo aus fa däm Harn, aule Dinj, waut du deist. Nich bloos von Menschen, nich bloos, un dit es waut wie de väaje Klauss hauden, von daut wie kjikjen no Gott. Ekj kjikj no Gott un schekj miene Mensajes no Gott, daut hee woat miene Fried jäwen. Daut es de rajchtste Rechschnua, woo wie kjennen no gonen. Dee Unjatänichkjeit, waut ekj to Gott hab, es uk mau dee, waut ekj von miene Fru velang. Un soo es et met die. Dee Unjatänichkjeit, waut du Gott jäajenäwa hast, es krakjt daut, waut dien Maun velangt. Wan du daut woascht doonen, dan woat et schaufen. Dit 24. Varsch: „Und wisset, dass ihr vom Herrn empfangen werdet die Vergeltung des Erbes, denn ihr dienet dem Herrn Christus.“ Kjikj mol, daut es jun Ziel. Wan jie em Trubbel komen met dit, un ekj kaun sajen, wan jie jebeidisch sent, jie haben de Gow von aunleiden, jie wudden jlikj krakjt to weeten, wua de Maun han wenkt. Un aul verut to plonen, wua hee foaren saul. Un some Frues doonen soogoa noch froagen: „Hast mea no jeseenen?“ De Maun denkjt soo: „Daut es miene Sach.“ Oba wan du met Respakjt woascht froagen, aus dee haft mea no jeseenen, am gaunz de Aunerkjanunk jäwen aus dien Leida, dan woat hee bestoakjt feelen. Some Mana sent soogoa daut, wudden see dan noch sajen, wan de Mutta wia jeschmolten: "Na, wuarom halpst du mie nich denkjen?" Daut es je soo, Sama. Soo, hia es eene Jeläajenheit, wua wie kjennen met Respakjt dise Aunleidunk haben. Un daut kjenn wie nutzen. Een Maun en Kanada, dee fruach mie mau eemol, ekj weet nich rajcht, waut daut kjeem, oba hee wort aun, wie wieren äwa 40 Joa befriet, un fruach dan: "Meist met de ieeschte Fru?" "Yes," ekj säd, "met de ieeschte Fru." "Woo kaust du soo lang met soon Mensch aus daut foadich woaren?" Een Frumensch, 40 Joa? Mie rieekjt et lang too von 5 Joa, un wia ekj rein meed met dee. Dan fruach hee mie: "Oh, no," ekj säd, "ekj sie noch lang nich meed. Ekj wensch, ekj kunn noch eemol 40 Joa befriet sennen met äa." Ekj weet nich, woo Gott daut Läwen woat jäwen, oba daut es een deepa Wieet en daut. Dan fruach hee: "Woo deist daut met dee unjascheedliche Dinja, waut jie haben?" Oh, ekj säd, ekj frei mie to dee, wiels miene Fru krakjt soo wia aus ekj, wia met lang un oolt. Oba wan see soo väl aundasch es, nu hab ekj väl to beläwen. Un soogoa wan see mau eemol noch fleeschlich es, daut es nich een Trubbel to mie. Ekj hab eene Jeläajenheit, äa seelisch goot to sennen, wan see uk fleeschlich es. Daut haud wie latst. Wan miene Fru mau eemol sajcht: "Wuarom vejatst du emma, waut ekj vom Stua bestal?" Weet jie, waut ekj doa doo? Daut woat emma doa ruthacken, schmiet daut en de garbage. Daut es aul soo. Na, mau daut dealen, doa steit mau daut woat emma. Un daut es, waut wie Mana junt jäajenäwa kjennen doonen. Wan jie mau eemol fleeschlich sent, ekj darf nich lang, un daut well ekj junt sajen. De fleeschelje Dinja, dee weet wie, wua daut han hieet. Soo aus een Combine weet, wua daut Sot han hieet, wua daut Stroo han hieet, soo sent du un ekj, wan wie dän Jeist Gottes haben, dan weet wie, wua daut Stroo han hieet un wua daut Kuarn han hieet. Un met daut Kuarn doo wie schaufen, daut Stroo jeit hinjen bloos aun. Daut hab ekj jelieet von mien Voda en Kanada, waut mie mol säd: "Ekj sie sonda sorry, wan du mie waut sajchst, waut ekj nich weet, waut daut meent, dan lot ekj fläajen." Doa hab ekj nich schwoa met. Un doa hab ekj daut jelieet. Daut es een wieetvollet Dinkj, wan wie daut weeten. Un doatoo es de Jeist Gottes, waut ons leiden deit aun dise Dinja, daut wie weeten, wua Stroo han hieren deit. Wie derwen nich schwoa moaken. Soo sent wie en väle Dinja tweschen Maun un Fru. Un mie aules. Ekj räd to junt uk. Jie kjennen nu junk kjikjen, woo doonen Mama un Papa daut? Waut passieet doa? Un doa woa wie een bät mea von räden. Un wan june Papa nich en de Lien es, dan moakt junt daut nich en Trubbel. Moakt daut kloa, waut de Jeist Gottes junt lieren deit. Jie woaren fuaz moakjen, auf Papa en Lien es ooda nich, ooda Mama nich en Lien es. Un wie haben soo väl Menschen, dee sajen: "Mama un Papa streeden emma." Ekj sie väl mol bie jewast, wan see streeden. Ekj fruach: "Waut deed dan?" Jinkj rut. Roaren. Nu vondoag sie ekj en de selwje Loag. Wie sanken bloos emma. Weet jie waut? Hia es eene Generation Sind, waut de Teufel jleicht met to brinjen, nenn to plaunten. Un daut haud wie latst aul. Wan wie dit aunnämen doonen von onse Elren, dan plaunt de Teufel daut wieda en ons nenn un gaunz krakjt daut wieda jeit et Staup fa Staup wieda. Un daut well ekj junt junge Junges sajen. Wan jie een Voda haben, waut doa doll woat, moakt kloa, wua dise Lien es. Waut daut sajcht hia em Wuat, daut jie sellen june Elren jehuarsom sennen. Un jun Voda es doll, dan steit hee bie de Lien, waut Gott vesproaken haft opp junt. Dan siet jeloten, wan jie jun Voda nich emma jehuarsom sent. Wiels daut jeit nich, een dolla Voda jehuarsom to sennen. Daut es onmäajlich. Waut passieren deit, es, wan jie daut wellen, dan woa jie aunfangen to läajen. Jie fangen aun Dinja to sajen, om daut dee nich saul doll woaren. Un doa es, wua de Generation Sind nenjeplaunt woat. Jie woaren veleicht nich doll, oba jie fangen aun to läajen. Ooda jie woaren Angst. Waut woa ekj nu mau Papa sajen, wan hee no Hus kjemt? Soo, wie woaren ons rechten no de Lien, waut Gott jeplaunt haft fa ons, un doa unjastonen, wan jie aus Kjinja enwoaren, daut june Elren sent nich en dise Lien, dan kjenn jie dee nich jehuarsom sennen. Väl Vodasch, dee velangen daut. Dee woaren doawäajen doll, wiels jie sent nich soo jehuarsom aus jie sullen sennen. Daut kaun uk de Faul sennen. Got en dise Lien stonen, wua jie kjennen, siet de Elren jehuarsom, wiels et sajcht, daut es eene groote Vespräakjunk opp daut. Gott velangt, daut jie sellen de Elren jehuarsom to sennen. Oba dit es, waut wie soo väl finjen doonen. Wie motten hia kloa haben, daut dise Lien doa es. Ekj hab hia een bät een Bilt jemolt. Satan sien Ziel. Wie kjennen hia seenen, Satan sien Ziel es de Voda met Zorn, met Angst, Sexlust ooda Bettanis. Ekj hab vea Wieed aunjeschräwen. Wan hee däm Voda kaun en eent von dise Dinja bennhoolen, dan haft hee de Fuat op nom Voda. De Teufel haft de Fuat op nom Voda, un wan dee Fuat doa op es nom Voda, wua hee met connected es, es et met Angst ooda met Wut, dan haft hee de Däa op von de Generation Sind aun de Kjinja. Un ekj hab et jemoakjt, soone Vodasch, dee sajen: "Woo kjemt daut, mien Sän, dee sipt, dee kaun niemols jesopen. Ekj hab am emma strenj aufjelieet, hee saul nich supen. Un dan es daut ieeschte Mol soo, vehäw ekj am soo, daut hee niemols wada saul." Un daut halpt nuscht, dee jeit supen. Weet jie, waut hee deit? Hee haft eene Wut. Un met de Wut schauft hee doa, hee weet, supen es schlajcht, un daut deit hee nich. Oba de Teufel kaun eene Wut en een Voda bennen haben. Doa well ekj junt Vodasch sajen. Wan jie uk aul jleewen, jie sent sea goot, oba jie haben met eemol tus en de Famielje, jeit de Wut äwa däl. Dan moak jie de Fuat op von eene Generation Sind aun de Kjinja auntoplaunten. Daut es, wuaderch de Teufel deit siene Sind aun de Kjinja aunplaunten. Un nu well ekj junt Kjinja sajen, daut meent nich, daut jie nu een Rajcht haben, bennen to bliewen, wiels mien Voda woat wuttich. Weet jie, de Jnod Gottes es doa, wua wie dise Dinja kjennen looswoaren. Du kaust nich, wan du uk aul mau 16 Joa best un du hast Christus em Hoat, du kaust die nich entschuljen, daut de Voda woat emma doll, doawäajen sie ekj soon Mensch. Wiels Gottes Wuat sajcht, hee es jekomen ons to raden, hee es jekomen ons to heelen, un hee es jekomen ons Rot to jäwen un ons Har to sennen. Un du aus 16 Joa junga Mejal, du kaust en dise Jnod aunkomen, daut du kaust looswoaren von dise Bettanis, waut du sajchst, derch dän Voda jekjräajen hast. Wie finjen en de Bibel een Varsch, daut sajcht, daut wan Jesus ieescht woat komen, dan woaren de Kjinja nich fa de Voda siene Sind stoawen. Dee woaren nich wäajen däm Voda siene Sind veloaren gonen. Daut well ekj junt sajen. Jie haben kjeene Entschuldjunk, de Vodasch, de Elren to beschuljen. Oba dit es, soo aus de Teufel schaufen deit. Un doa bruck wie aula kloa to haben von ons selfst, daut wie loosloten doonen von dise Generation Sind. Un ekj well junt Vodasch un Mames sajen, jie kjennen loos doavon, daut Wuat Gottes lieet daut, wan jie em Gloowen stonen to Jesus Christus, dan got nom Kjriez met june Generation Sind, waut veleicht uk komen deit von june Elren. Jie haben Angst en jun Hoat, wua jie nich met weeten. Die es Angst, wan du no Hus kjemst, woat miene Fru wada grunzen, woo woa ekj daut doonen? Die es Angst, miene Junges woaren wada nich jedonen haben, waut ekj jesajcht hab. Waut woa ekj dan doonen? Weet jie waut? Wan ons jedräwen woat von Leew, dan hab wie nich Angst. Daut sajcht 1. Johanes Kapitel 4, 18 sea kloa. Leew, de woarhauftje Leew drift Angst rut. Wie derwen nich en Angst sennen. De Angst veuasoakt daut. Dit es de aundre Sied. Dit beschitzt ons von Generationen Sind. Un dit es de Jeläajenheit, wua wie bennen sent, rein aula von dee. Un wie sent en de Jnod. Wie sent en daut niee Bunt, waut de Har jebrocht haft, wua hee selfst sien Jesaz en ons Hoat nenschriewen deit un wua hee Sind nich jedenkjen deit. Doa sent wie bennen von dee. Un dise Jnod es doa, wan wie aum Licht komen, daut haud wie uk aul. Daut Licht es daut Jerecht fa däm Doot. Ooda de Jerecht fa de Sind, kjenn wie sajen, jo. Ieescht wia de Doot daut Jerecht fa de Sind, vondoag es daut Licht de Jerecht fa de Sind. Soo, wan du aum Licht kjemst, met waut en dien Hoat es, nich bloos met diene fleeschelje Woakjen, waut du werkjlich em Hoat hast. Un doa well ekj junt Frues uk sajen, wan jie dan vesieekjen, junt sea fein opptostalen to de Mana, oba hia bennen koakt daut. Hab jie noch behoolen, waut ekj junt vetald von däm Mejal, kjlienet Mejalkje, waut opp een Sett stunt. Un dan säd see mau eemol, sikj dol sach daut, dan säd see: "Grootmamen, nu sett ekj, oba hia bennen sto ekj noch." Soo, wan jie Frues soo stolt sent to de Mana, daut feelen dee fuaz, un soo sent jie Mana uk. Wan jie opp soon Wajch woaren schaufen, bloos vesieekjen, met dän Boschhaka bowen äwa to foaren un hia mol opp met grunzen, wan et doa bennen es, daut feelen dee. Soo, wie brucken dise Jnod to erkjanen, daut wie veloarne Sinda sent, onen dise Krauft von däm Heiljen Jeist, waut ons derchfieren deit. Un dit es, waut Gott sien Well es. Hia hab ekj de Kjäd: Gott, Jesus, Vater, Mutter, Kinder. Un waut es de Schutz fa däm Voda? De Schutz fa däm Voda sent de Frucht des Jeistes. Soo uk fa de Mutta. Wan du oppjefelt woascht sennen met de Frucht des Jeistes, met Fried, Freid, Kjoaschheit, Leew, Jeduld. Daut Wuat Kjoaschheit hab ekj doabennen. Jie weeten, waut daut meent. Een reinet seksuellet Läwen. Du hast nich eene Lost em Hoat to aulahaunt aundre Jeschlajcht aus du selfst best. Hia finj wie soo väl, dit es een Probleem mank Ehelied. Un ekj drei mie jeweenlich no de Mana, wan ekj räd von Sexlost. Daut es een schrakjlichet Dinkj, waut de Teufel bie dise Tiet enne Welt brukt met aul daut niee Technology, waut wie haben. Daut es soo eefach en däm Phone aungonen un loten de Lost dreien. Un weet jie, waut passieren deit von dee Bilda, waut jie doa seenen doonen? Daut jeit ieeschtens en de Jedanken aun. Un wan jie daut denkjen doonen, lang jenuach, dan plaunt daut en jun Senn aun. Un wan daut doa ieescht nenn jeplaunt es, un dit es eene besondre Sind, saj ekj, oba de Hurarie es eene Sind, waut aum Fleesch passieren deit, daut es waut es eene aundre Sind. Dit plaunt junt em Fleesch nenn. Wuarom? Wan wie gonen en ons jedeepstet Jefeelsläwen aun, waut wie haben, un dit Jefeel bruck wie uk, om soogoa dän Heiljen Jeist feelen. Oba wan dit Jefeel, dit Sexlostjefeel en ons Hoat nenkomen deit, daut schient soo, daut plaunt de Teufel een Bilt nenn. Wuamet daut Bilt en ons Hoat onse Jedanken funktionieren moakt. Un von doa, wua wie daut loten nenplaunten, doa es, wua de Ehescheidunk passieet. Jesus sajcht, em Oolen Bunt es jeschräwen, du saust nich Ehe bräakjen. Un hee sajcht, wan du em Hoat eene aundre Fru bejäaren deist. Un dit es, waut passieet von aul dit Pornografie. Doa sent soo väl Mana jebungen aun daut, un dee wellen soo jieren loos doavon. Un dee kjamfen Dach fa Dach, ekj saj, daut es eene oajere Sucht aus Alkohol drinkjen. Wuarom? Wan de Teufel haft soone groote Macht aun daut deepe Jefeel, waut Gott ons jejäft haft aus een Jeschmack vom Himmel, daut haft de Teufel äwa Kopp jedreit un brukt daut en eene Lost, waut ons toom Doot fieren deit. Un dit es, waut dit ons nenruten deit. Doawäajen räd ekj von dit. Wan wie dit haben, dan sent wie seelisch vebungen met däm Partner, waut Gott mie jejäft haft en sien Plon. Un wan dee Vebintnis doa es, beschitzt ons fa dise Lost. Doamet kjenn wie frie gonen. Soo, dit es, waut de Schutz es. Ekj nan, dit es de Famieljeschutz. Nu woa wie kjlien bät äwagonen. Un wuarom hab ekj daut Thema, daut de Voda de Schutz es fa de Dajchta? Daut haft krakjt met dit Dinkj to doonen. Wan de Voda een kjoaschet, reinet Läwen fieet met siene Fru, dan es hee vebungen met de Fru, wie kjennen sajen met de Mam, de Dochta äare Mam, es hee gaunz vebungen. Un daut veuasoakt, daut de Mam kaun äare Dochta gaunz kloa sajen: Froag Papa. Soo aus Papa mie behaundelt, soo saj een Jung. Daut es een Bilt, waut see kaun brucken. Doa es de Schutz bennen. Wie hauden eene Grootdochta, Dee sajcht mol: "Ekj wensch, ekj kunn mie met Daddy befrieen." Kjliene, natet Mejalkje. See well sikj met Daddy befrieen. Wuarom? Na, soon Maun well ekj haben aus Daddy es. Jleew jie, daut deed bloos de Papa? No. De Mom, äa Respakjt to dän Maun aus een Har, moakt een Schutz fa de Dochta. Un hia hab wie soo väl jefungen mank ons Menschen, daut wan de Frues ieescht befriet sent, dee finjen nich disen Schutz, dee velangt emma noch no disen Schutz der Liebe bie irjent een Mensch, waut Gott haft jejäft haft, un äa Hoat es emma noch ladich. Daut aundre Dinkj es, see sent jeschloten em Hoat fa daut, wan see sent beschädicht junk. Wuarom? Wan see Papa wia nich de Schutz fa äa. See wieren met äa Jeschlajchtsläwen, wua see de Endanis beläwen deeden, emma plietsch un schuchta von däm Dad. Dise moralische Reinheit brukt een Voda, aundasch kaun daut onmäajlich sennen. Wan dee nich disen Schutz hia haft, wan hee hia Onkeuschheit haft, dan es hee toojeschloten. Daut es een Dinkj, waut sea kloa es. Wan de Voda en eene Sind läft, dan es dee fuat op fa dän Teufel, toom bleedet, schuchtaret, waut emma wie oppnanen wellen, en de Kjinja aun-to-brinjen. Un wan daut doa es, dan beläwen dee nich dän Schutz. Un dit es mie wichtich, daut wie aus Vodasch werkjlich de Schutz sent fa de Dajchta. Dit sent Leesungen, waut wie aus Vodasch kjennen doonen, onse kjliene Kjinja. Un weet jie, nich bloos daut. Wie kjennen aun onse 18 Joa Mejales daut doonen. Wan dee en Trubbel sent, woa wie aus een Schutz doa stonen un onse 18 Joa Mejales ne Schutzhaunt beeden. Ha jie jebroakne Hoaten? Sent doa Beschädigungen bie junt passieet opp de Gauss? Sent doa Beschädigungen passieet von june Breeda? Kaun ekj diene Help sennen? Kaun ekj die halpen? Weet jie, dit es een Schutz, waut wie aus Mana kjennen sennen to onse Dajchta, un dit bruck wie to sennen. Wan see dit Schutzjefeel woaren kjrieen, doa es, wua dee reed woaren aus Frues to Mana. Wie finjen dis Varsch wada en 1. Petri, haud ekj nich oppjeschräwen, oba wua daut sajen deit, daut Paulus däm velangt, reine Junkfrues reed to moaken fa Jesus. Un daut es, waut ons aus Mana saul velangen, daut wie reine, wieetvolle Junkfrues hauden. Nich bloos soone, waut nich Sex hauden, ekj meen soone, waut werkjlich een reinet Hoat un een frieet Hoat haben. Waut daut kjennen toopbacken met de Maun. Daut bruck wie daut. Ekj jleew, wie Mana sent een Schutz besondasch to onse Frues. Auleen wan onse Kjinja, onse Dajchta, woaren seenen, woo de Papa äare Mame behaundelt, daut jeft een Schutz bie de Dajchta. Wie hauden mol, fruach wie mol onse Kjinja, ekj jleew, miene Fru deed daut, weet ekj nich, ekj weet bloos, waut dee säden. Dee fruach: "Waut ha jie aun june Elren mol jeseenen, waut jie wellen metnämen rut en jun Läwen aun? Ha jie irjent waut jemoakjt aun june Elren, waut junt haft tus safe, secha jefeelt?" Un doa kjeem soone interessaunte Sach, eent ha ekj behoolen, dee säden, daut see hauden buten jespält aus Mejalkjes. Dan wieren ekj un miene Fru, äare Mom, äare Dad, äa Papa, dee wieren no de Stap jegonen Vee bekjikjen. Dan hauden see mau eemol jeseenen, daut Papa foot Mama om biem Gonen. Hauden see jesajcht: "Wie sent secha tus." Dit es, waut wie kjennen sennen. Un daut es de Wajch, woo de Mame kaun sajen to de Dochta: "Weetst, soo aus du Papa sitst mie behaundlen, sieekj die soon Maun. Un behaundel dien Maun." De Frues kjennen een groota Poat doonen aun dit, daut de Maun de Schutz es. Oba daut jeit mau dan, wan de Maun werkjlich disen Schutz rom sikj haft. Wan de Maun en Fräd, en Freid, en Leew, en Kjeuschheit, en Jeduld haft. Doa sent noch mea Frucht des Jeistes, dise ha ekj oppjeschräwen, waut ekj jleew sea wieetvoll sent en eene Famielje. Un daut es een Dinkj, waut ekj un du aus Maun, aus Papa, kjennen kjrieen. Wie derwen nich sajen: "Na jo, wan ekj dan weens mol haud eene aundre Opptrakjunk jekjräajen." Un dan woat mie maunchmol jesajcht, no soone Klauss aus dit, sajen see: "Na jo, wuarom ha wie nich kunt 30 Joa trigj mol soone Klauss haben? Dan wudd ons Läwen sennen aundasch jewast." Un weet jie waut, denkjt nich soo stoakj. Wan jie vondoag waut seenen, waut jie kjennen kjrieen, dan es vondoag de ieeschta Dach. Jie sent gaunz nie aun dit un jie kjennen von nu een aundret Läwen haben. Un siet dankboa, daut dit to haben es. Nu wiels de Jnod noch es. Nu wiels Gott ons de Jeläajenheit jeft, woa wie daut nämen un brucken daut. Wan du sitst, du hast eene Onjeduld aun die, waut du tus mank de Kjinja deist uteewen, dan weetst du, daut es eene Jeläajenheit fa daut diene Kjinja woaren irjent waut von eene Angst nenkjrieen. Wan de Teufel woat eene Angst nenkjrieen, dan sent dee die nich mol ut Leew jehuarsom, dan sent dee ut Angst die jehuarsom. Un wie moakjen daut soo väl mol, wan wie dan met de Fru vetalen, dan froag ekj manchmol: "Woo deit et dan?" "Oh," sajcht de Fru, "ekj un de Kjinja haben ons aul berädt, wan Papa no Hus kjemt, dan doo jie soon Dinkj nich froagen. Dan lua jie ieescht, ekj woa ieescht utfinjen, auf dee reed es fa de Froag." Woo feel jie Mana, wan june Frues daut doonen? Un ekj wudd junt Mana aula to roden, doot mol froagen vondoag sowes. Wan jie met de Fru toop sent, froagt mol de Fru: "Deist du manchmol met de Kjinja beräden, jie sellen oppaussen, wan see veleicht woa ekj doll sent?" Wie Mana sent välmol soo daut, wie moakjen daut goanich. Wie kjamfen aul sea met onse Wut un denkjen soo, wie haben aul wiet erreicht. Ieescht emol wort ekj sea doll, nu daut ekj om een bät. Oba froagt mol de Frues. Wie haben dit uk kloa beläft, een 61 Joa Maun, dee kjeem uk no ons, wan de Fru wull. Un dan sajcht hee to ons, un soo bie däm Desch saut, un wie sauten doa uk, dan sajcht hee to mie: "Na jo, miene Fru, dee wull hia häakomen. Hee jleeft ons väl waut, ekj sie emma gaunz okay. Oba aundre haud uk tojerot, ekj sull komen. Un dan haud ekj dän noch jefroacht, waut saul ekj dan doonen, wan ekj ver däm Pana sett?" "Oh," haud jana jesajcht, "sie sonda Sorj, dee woat die 1000 Froagen froagen." Daut es waut hee to mie säd. Dan funk ekj aun to froagen. Ekj säd: "Okay, es die daut okay, wan ekj die 1000 Froagen froag?" "Jo, ekj kaun." "Okay," ekj säd, "eene hab ekj. Nu darf ekj mol 999." Dan froag ekj wieda. Un dan schlieslich froag ekj: "Kaun ekj diene Fru uk soo väl froagen aus ekj well?" "Jo, kaun." "Okay, nu saul noch een poa froagen." Dan froag ekj am: "Woascht du mie dan uk de Woarheit sajen?" "Jo." "Okay, un noch eene Froag." Soo daut jinkj wie wieda. Mie wia daut interessaunt met disen Maun. Ver de Owent derch wia. Un ekj bleef dan soo bie Froagen, bie Froagen. Un dan säd hee: "Ho, wacht mol een bät. Ekj well ieescht mol eene Jeschicht vetalen. Dan weetst du bäta, wäa ekj sie, aus wan du mie bloos frajchst." "Okay, goot, vetal." Dan vetald hee mie eene Jeschicht. Woo hee en de junge Joaren, aus hee Owent befriet wia, woo hee dän Darpsscholt haud enjelieet. Aha. Hieet sikj mie interessaunt, woo hee daut deed. Un hee haud daut uk nich fein kunt. Un dan froag ekj am, wuarom mea Froagen. Dan boolt hee, säd: "Wacht mol een bät, ekj well die noch eene Jeschicht vetalen, woascht uk weeten, wäa ekj sie." Dan vetald hee, woo hee en Mexiko de Polizei enjelieet. Dan froag ekj am: "Kaun ekj diene Fru nu waut froagen?" "Jo, kaust." Froag ekj de Fru: "Lieet hee die uk soo en?" "Jo." Okay. Dan froag ekj de Fru uk: "Woascht du en, daut dien Maun noch manchmol doll es?" Un kjikjt see een bät no Maun. "Jo." Ekj deed daut aulemol direkt ver am. Dan kjikjt hee äa aun. "Meist, ekj woa noch emol doll?" Hee woat daut nich en. Ekj docht, ekj kjamf aul soo sea jäajen. Dan woat hee en, hee woat doll. Weet jie, dit sent Dinja, waut wie mau eemol gaunz jewant woaren. Un daut wie ver de Owent derch wia, dan mau eemol sajcht hee: "Ekj hab eene deepe Bettanis en mie. Ekj kaun et nu seenen. Ekj weet krakjt, wuarom ekj doll sie." Dan kjeem hee met daut rut. Hee docht, dan aus hee wajchfoaren wull, sajcht hee: "Ekj weet nich, waut met mie jeworden es. Ekj sie een veloarna Sinda." Hee moakjt siene Jebungenheiten. Daut es, waut hee doa aunwoaren deed. Un ekj säd, bloos met mol Froagen stalen. Sikj selfst opp, hee sach daut äwa däm. Un weet jie, wie hauden met dee Junges jespazieet. De Junges wenschten soo, wan äa Papa mol wua no Help jinkj. See läwden aule en Angst, wan see no Hus kjeemen, wan see wisten, waut see kjrieen wudden. Daut es daut wia. Un daut sent Dinja, woo wie brucken daut loos to woaren, om daut wie werkjlich een Schutz, dee dochten krakjt soo. Dee hauden nich een Schutz bie däm Voda un dee hauden Probleme en äa eejnet Läwen. Wan see fungen nich een Schutz bie däm Voda. Wie brucken eene Heilunk. Hia sajcht en Efeesa Kapitel 5, Varsch 26: "Er machte sie rein und heilig durch seine eigene Reinigung im Wort." Ekj saj seine eigene, daut sajcht nich krakjt soo en dise en dise Varsch, oba hee deit siene Fru rein un heilich moaken met daut Wuat Gottes. Un wie kjennen daut Wuat Gottes mau dan aunwenjen aun een aundren, wan wie daut jebeläft haben. Dan is daut mau wirkboa aun ons. Woa een kjlien bät erkjlären, woo daut schaufen deit, es, wan wie nich dän Stroom von dise Reinjunk derchrannen loten aun ons, dan hab wie dee too, dan es doa nuscht om däm Näakjsten reinwauschen. Un daut es waut wie Mana brucken, en Schutz to sennen, besonda en dise moralische Dinja, daut wie doa aun rein un kloa sent, dan es doa kjeen Mestruen tweschen. Wan de Fru mestruisch mott sennen äwa Maun, dan es et nich sea goot mäajlich, daut de Maun kaun en Schutz sennen fa de Dajchta. Wan de Fru es mestruisch äwa dän Maun un dee belieet de Dajchta doano, aus see mestruisch es äwa dän Maun. Un soo passieet et, wan de Maun een Wuat haft. Doa sent väle Frues, wan de Maun mau eemol de Kjinja schacht, dan stonen dee biem Fensta un kjikjen. Un gaunz aunjeholt, waut woat noch aula passieren? Ekj hop, dee schleit am nich doot. Soo hab wie väl beläft. Un de Voda, dee nemt daut, waut hee hoolen kjricht. Un kjielt. Wuarom? Wiels de Wuat es doa. Un doa es kjeen Schutz fa de Dajchta. Doa ranen de Dajchta fuat. Hab wie väl jehieet, daut de Frues säden, aus ekj tus wia, un de Junges sullen Schach haben, wie randen no de hinjaschte Akj un hilden ons de Uaren too un roaden. Un dan docht wie, lot wie seenen, wua Eva sennen, un dan schrie ekj dee doa no, wie hilden bloos wada Uaren too. Weet jie waut dee sent? En Angst. Un dän Wajch gonen dee un woaren befriet. Un weet jie waut dan passieet? Wan see een Kjint haben, 2, 3 Joa es, mau eemol es de Maun doa, dan kjniepen dee sikj rein gaunz aun, waut woat nu passieren? Dee haft kjeen Vetruen opp Maun. Daut es kjeen Schutz. Un dit sent de Sinden, waut de Teufel jleicht wieda to brinjen un wieda to brinjen. 27. Varsch. Doa sajcht et en Efeesa, daut wie sellen, wie aus Mana sellen Schutz sennen, besonda fa de Fru, un ekj jleew uk soo fa de Dajchta. Wan wie wellen reine Junkfrouen opptrakjen, om fa goode Mana to sennen, dan doo wie dit selfst aun onse Dajchta, daut eene reine, heilje, one Flakjen un Runzel sent, om sikj befrieen. Hia es een Dinkj, waut mie wichtich es von de Jemeent, soogoa fa Prädjasch, wan dee kunnen oppwakjen, dise Dinj, un dee sent väl Städen, oba lang nich aulewäajen, wan dee kunnen oppwakjen, daut dee werkjlich dise Leesungen aun een Ehepoa, waut sikj, ooda aun een Koppel, waut sikj befrieen well, daut dee dise Reinjunk ieescht beläwen deeden. Daut dee äare Weedoag aula buten hauden om to befrieen. Doa sent soo väl, waut aun dise Weedoag sikj befrieen doonen un haben von ieeschten Dach aun Trubbel. Daut fangt de ieeschte Dach, ieeschte Nacht, waut emma daut well sajen, doa fangt daut aul aun. Ekj saj mol, daut es een bät soo aus wan see em Centro nenjestoppt sent un haft de Prädja daut Däa toojeschloten. See haben niemols wada nenn. Un doa, en daut Loch mott wie nu sitten, onse Läwenstiet. Daut es waut väle haben. Daut es een Jefenkjnis. Een Ehe-Jefenkjnis, enne Städ em Himmel. Daut es wua väle nengonen. Derch daut dit nich es. Ekj saj, de Voda es veauntwuatlich, daut de Mutta de Dochta een rajchta Befrie-Unjarecht jeft. Doa saul de Voda kloa haben, daut siene Dajchta aula von 8 bat 10 Joa, wua emma daut es, daut de Mutta de Dochta schmock erkjläat haud, wua see erwachsen wudd woaren, waut daut wudd sennen. Un daut saul de Dochta weeten, daut de Voda gaunz met an es. Daut hee gaunz doa es. Soo väl Dajchta, dee haben daut, un dan schekjt de Voda dee, soo väl Dajchta doonen, dee motten opp de Stap schaufen. Un see sent en dee Tiet, wua see Buckweedoag haben, waut emma daut es. Un de Voda sajcht: "Nu go schaufen." Daut haft kjeen Vestentnis, daut es kjeen Schutz. Un dit brukt de Voda to weeten, daut brukt opp to sennen, daut eene Dochta gaunz frie kaun sennen, woo de Sach steit. Un doa sent väl, waut daut nich haben. Dit aula schauft mau dan, wan dit hia es. Wan de eene Däa op es. Daut kaun Wut sennen, daut kaun Beleidigung sennen, daut kaun Alkoholsucht sennen, ooda Selfstsucht sennen, dan es de Teufel doabie un es doa eene Waunt tweschen. Un daut es waut aula twei moakt. De Eenheit un dise Leew tweschen Mame un Papa es een sea sechra Schutz fa de Dajchta. Ekj jleew emma, wie derwen nich groote Dinja aunstalen, nich wieda aus de groote Jnod, waut wie haben, dee utläwen. Daut es waut Maun un Fru kjennen doonen, om daut dis Schutz doa es. Satan sien Ziel, daut haud wie ieescht. Dee jleicht et to vedoawen. Wan dee kaun disen Schutz tweschen de Maun, de Voda un de Dochta kjrieen, dan haft hee wada eene Generation senn, wua mau hee kaun wieda plaunten. Wan hee daut doa kaun kjrieen, daut de Dajchta nich vetrut sent to de Voda, dan sent doa Bettanis bennen aun de Dochta. Un waut väl passieren deit, dan well de Dochta von Tus. Wie haben väl Frues jehaut, waut doa sajen: "Mie es et schod, daut ekj mie befriet haud, oba ekj well rein bloos mol von Tus, von mien wutjen Voda wajch. Ekj kunn et nich stenden doa. Ekj socht mie irjent waut, waut ekj funk opp de Gauss, wan ekj bloos mol fuat kunn, aus ekj em selfst jelocht ben. Haud krakjt soon wutja Maun aus ekj ieescht een Voda haud. Es nuscht aundasch." Un weet jie, nich bloos daut. Soone oame Dochta, dee woat rein gaunz wuttich un vebettat. Dee es en daut selfst jelocht ben. Daut es waut passieren deit. Wan de Teufel daut kaun, dan weet hee, waut de Kjinja doonen wieda. Dan kaun hee daut wieda kjrieen. Aundre Sied rom wada, wan de Voda dis Schutz jäwen deit, dan kaun de Voda sien Schutz de Dochta beschitzen fa sien Staut. Un soone Jeschicht haben wie äwa un äwa jehieet, wua de Dochta onbedinjt wull no een Jung gonen, de Voda sajcht: "Ekj kaun die nich loten. Ekj kaun die nich, wiels du best soone wieetvolle Persoon. Du best en mien Hoat un ekj weet, waut jant von Jung es." Un Mejales, daut well ekj junt sajen, daut es june Oppgow. Wan junt een Jung jankat, got no jun Papa froagen: "Waut jleefst du von däm Jung? Dee frajcht no mie. Jleefst du, sie ekj wieedich, sie ekj goot jenuach fa däm Jung? Jleefst du, es daut soon Jung, wua ekj mien Hoat kaun to jäwen?" Froacht am. Daut es jun Schutz, dee woat junt beschitzen. Un wan hee sajcht, dan weet jie waut, Vodasch? Wan june Dochta no junt kjemt un daut froagen, waut es june Oppgow? Sajcht de Dochta: "Yes, ekj frei mie, daut du een Jung west. Ekj wensch die een jlekjeljet Läwen. Ekj well die von Hoaten halpen. Kaun ekj met däm Jung spazieren? Ekj well seenen, woo hee es. Ekj well am froagen, aus hee werkjlich Jesus kjant. Ekj well am froagen, aus hee von de Sex loos es. Aus hee noch emma faust es aun daut. Ekj well am froagen, aus hee aun Pornografie faust es. Ekj sie nieschierich, auf hee disen Schutz, waut ekj die jejäft hab, woat wellich sennen, die uk to jäwen, daut du beschitzt kaust bliewen aun am." Wan jie Vodasch daut woaren doonen, de Dochta woat een jelotnet Hoat kjrieen. Dee woat gaunz jeloten sennen äwa de Sach. Un daut es gaunz op tweschen Dochta un Voda. Wan de Jung han kjemt spazieren un see woat met eemol en, see feelt nich vetrut to däm. Waut emma dee deit, foot äa opp soone Städ aun, wua see nich weet, waut äa Schutz bräakjen deit, dan es daut gaunz op, daut de Dochta kaun Papa froagen: "Waut mott ekj nu doonen? Waut wurscht du tooroden, saul ekj doonen en soon Faul aus dit? Ekj leew däm." Dan kjenn wie aus Vodasch Rot jäwen un Schutz sennen fa daut, daut see rein un heilich bliewen. Erkjläarungen. Un weet jie waut, dit schauft nich, wan wie bloos mau eemol von 18 Joa, wan dee aul lang veleeft es, aul met Junges toop jewast: "Hey, nu es du een met däm, wiels daut es een schlajchta Jung." Waut passieet dan? Dis Schutz bruck wie von junk aun onse Kjinja to jäwen, daut dee vetrut bliewen un sikj opp daut veloten. Doa es, wua daut schaufen deit. Un wan wie nich dän Schutz jejäft haben, dan bruck wie nom Kjriez to gonen, met onse Dinja, waut hia besied sent, opptokloaren, un dan een Zeichnis to sennen to onse Kjinja. Un dän Rot well ekj junt uk jäwen. Wan jie werkjlich een Schutz wellen sennen, un jie moakjen daut vondoag, daut ekj sie daut nich jewast, dan kjrie diene Kjinja toop. Go nom Kjriez met dee toop un saj: "Von nu aun well ekj een Schutz sennen. Ha jie waut jäajen mie? Es doa noch waut, waut ekj jedonen hab?" Wan du hast met waut to doonen jehaut, dan doo die bekjanen to de Kjinja, soo aus et de latste Varsch en de Bibel sajcht. Jesus, aus de Elia, waut doavon räden deit, wan dee ieescht woat komen, dee woat moaken, daut de Vodasch sikj to de Kjinja bekjieren un de Kjinja to de Vodasch. Doot dise Bekjierunk passieren loten en jun Heim. Daut es wichtich, daut wie Vodasch Buss doonen to de Kjinja, wan wie nich sent een Schutz jewast. Wada Frues, hia es een wichtjet Dinkj, daut jie Respakjt doonen fa dän Maun siene Aunleidunk, waut hee met siene Dajchta deit un met siene Säns, Säns krakjt soo goot. Oba besondasch haud ekj daut Thema nu aun de Dajchta jedocht, daut dee sikj opp veloten kjennen, mien Papa, doa hab ekj dän Schutz. Un daut veuasoakt soo väl, daut dee loosloten von de Elren un gonen äwa no dän Maun, daut et een Heim jeft. Un et steit emma noch lota opp, wan doa Trubbels sent. Wie haben et beläft, daut onse Kjinja mau eemol een poa Wäakj nom Befrieen no ons kaumen un de Roade beid. Un säden, wie weeten ons nich. Feelden sikj em Enj. Un wie kunnen et Rot jäwen. Wie säden, siet gaunz jeloten, daut es kjeen Problem, daut woat aules schaufen. Wie woaren met junt toop bäden. Un weetst du waut? Twee Wäakj wieda säden, wie sent soo dankboa. Dit es jeleest. Soo, dit es wan et opp es. Soone Jeschicht kaun ekj junt mea vetalen, waut Lied beläft haben. Wan dis Schutz doa es, dan gonen Probleme. Daut meent nich, daut wie opp dise Welt woaren sennen one Probleme. Wie kjrieen Probleme äwa Probleme, oba daut es een Wajch derch. Un dit es een Schutz. Wan de Dochta dis Schutz bie däm Voda haft, dan haft see uk dän Schutz bie däm Maun. Daut es Gott sien Plon. Dan sent wie beiden aula en dise Lien. Dan jeit daut wieda. Daut es wua Gott aul dise Vespräakjungen haft jedonen. De Rot von däm Voda un de Rot von de Mutta es von däm Voda sien Schutz.